В здании Тбетской сельской администрации прошел памятный вечер, посвященный известному остинскому поэту Исидору Кузаеву. Это событие собрало представителей интеллигенции, жителей села, работников клуба и местной библиотеки, пришедших отдать дань памяти мастеру слова. Открывая вечер, ведущие рассказали некоторые детали из биографии поэта. Исидор ӕнусы кой бӕргӕ ракодта, фӕлӕ йӕм дзӕргъау дӕр мастдӕр фӕндзай авд азы. Уыцы азтӕй 40-ы схай кодта Иры сӕрвӕлтау царды рӕсугъддзинӕдтӕ ссарынӕн. Исидор алыварсон курдиаты хицау уыд, йӕ цӕргӕйӕ, стӕй уый фӕстӕ азты дӕр кӕрӕдзи фӕдыл гуырдысты йӕ уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Цӕрдзӕн Исидоры ном, цалынмӕ йӕ раттӕг адӕм дзурын ӕмӕ кӕсын зоной иронау. Поэтический вечер продолжился выступлениями юных чтецов. Они прочитали строки из самых известных стихов Кузаева. Тем временем на фоне звучала музыка, искусно подобранная к каждой литературной интерпретации. Баззади фыдӕй фыртмӕ фӕдзӕхст, хорз ӕгъдауӕн Иры хорз кӕстӕртӕ, ӕз зӕгъын та ма диссаг кӕм рӕхсын, фӕлӕ-иу мын цатай мӕ зӕрдӕ. Нӕ кӕнын сусӕг, науӕфтӕ мораст, хъӕуон дӕ, зӕхкусӕг, дӕрзӕг у мӕ дарӕс. Дӕрзӕг у мӕ ныхас, куыстфӕлтӕрд мӕ къухтӕ, нӕ кӕнын уӕздонӕн мӕ дарӕсыл футӕ. Скъӕфтой хӕринаг састӕттӕ, мӕргътӕ, зарыд-иу сыл-иу кӕмдӕр, ӕрттывтой цӕстытыл сӕумӕ ӕртӕхтӕ, зарыд фӕсусӕй дӕлдӕр. Недолгий путь мой и не длинный, не громко ль песнь моя слышна, но эта участь быть мужчиной до смертного одра дана. В теплой атмосфере, наполненной рассказами о жизни и творчестве поэта, участники вечера делились своими историями. Друг Исидора Кузаева Мелитон Казиев говорил о том, каким человеком был Кузаев. Его жизнь была полна разочарований и предательств, но они его не сломили. Он продолжал искать вдохновение, находил утешение в словах и подарил остинскому народу прекрасные стихи. Тынг хӕлӕрттӕ уыдыстӕм, мӕ нӕ не рбацыд. Афтӕ зӕгъӕн дӕр и нӕ къӕбӕрхӕрд иуылдӕр иумӕ уыди, уымӕн ӕмӕ иумӕ куыстам. Ӕмӕ дзы уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ йӕм уыд ӕмӕ дзы уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ йӕм зыдтон, ӕмӕ сыл абон дӕр дис фӕкӕнын, куыд ӕххӕст ис афтӕ. Долгие годы Исидор проработал с профессором Гацером Плита. Его выступление позволило собравшимся глубже понять личность поэта и его творческий путь. Куыд поэт, йӕ дуджы поэт, афтӕ тынг тыхджын поэт уыди, ӕнӕрцӕф поэт уыди. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ уыдис сӕрмӕхӕссаг, сӕрныллӕг, ӕмгарджын, ӕмӕ уыдон иуылдӕр хӕдзарӕй рацыдысты. Ирон лӕг уыди, патриот уыдис. Абон нӕ къухы цы чингуытӕ Исидоры тыххӕй, уыдон иу цыппӕрдӕс ахызтысты. Уыдон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу стыр хъуыддагыл дзурӕг сты, йе сфӕлдыстадон бынтӕ рауадзинаг сты. Нӕ мӕнӕ айхуызӕн изӕртӕ куы нӕ аразӕм, абон ацы сывӕллӕттӕ фӕйнӕ ӕмдзӕвгӕ кӕй сахуыр кодтой, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Поэт Серго Плиев отметил, что за каждым произведением стояла история и неповторимая судьба. Он также поделился своими осознаниями о том, как произведения мастера повлияли на его собственный путь в литературе. Йӕ иу рӕнхъ иу ӕмдзӕвгӕйы афтӕ у, зӕгъгӕ, хорз лӕджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыц у. Ӕмӕ ууыл лыстӕг куы ныхъхъуыды кӕной, уӕд ӕцӕгӕйдӕр диссаг у. Уӕлмӕрдмӕ куы бахъӕуа, уӕд куы бацӕуа адӕймаг, уӕд сыл аразил-базил кӕны ӕмӕ хорз адӕймӕгтӕ чи вӕййы, уыдон мысынады ӕнустӕм баззайынц. Ӕмӕ Ирыстон уыйбӕрц хъару йӕхимӕ исы, уыйбӕрц лӕгдзинад йӕхимӕ исы ӕмӕ йӕ разагътай лӕгты рохуаты никуы уадзы. Уый тыххӕй уӕлдай бузныг зӕгъын мӕхӕдӕг. Трогательную историю о встрече с Кузаевым, об их беседах рассказал Юрий Габараев. Поэт неустанно призывал в своих произведениях любить родину, сохранять родной язык и традиции. Он один из тех, кто осознавал важность преемственности и связи поколений. Ӕмӕ сӕрӕнбонтӕм мах куы сӕрӕм, уӕддӕр мах Исидоры хуызӕн лӕгты куы кӕронмӕ нӕ ныхӕстӕ никуы фӕкӕндзыстӕм. Исидор уыдис поэт ӕмӕ уыдис Жоры хуызӕн лӕг. Куы амарди Мӕскуыйы, ысхъомӕ ратагътай мӕ мӕ билет баивтой зӕгъын, фӕкӕсон дӕм, ме мбаст дыстӕ рынчындонӕй куы раластой. Мӕ зун садӕм федтон Мӕскуыйы. Ахӕм фысджытӕ мӕ афтӕ куы бакастӕн, нывтӕм гӕсгӕ сӕ зыдтон, сӕ чингуытӕм ӕмдысты, сӕ томтӕм ӕмдысты мӕ сӕ къамтӕм гӕсгӕ сӕ зыдтон, хауи-хауи тауи мӕ имӕ сӕр ныххӕсыдта зӕн. Ход махӕн нӕхи нӕ туг не стӕг у. Фӕлӕ зӕгъын ам та афтӕ тынг куыд уарзтой, мӕ рыммырдысты уый зынгӕ лӕгтӕ. Хуыцауӕн бирӕ сӕрӕнбон радтӕд, цалынмӕ Исидор усы бӕсти бӕстӕ ссӕуа, уӕдмӕ нӕ Хуыцау хабар фӕракӕнӕд, цӕмӕй йӕ уд сирон ӕвзагӕн стыр кодтам Ирыстонӕн. Хӕус Ирыстон, Ирыстон хуыйнӕм иронау дзурут, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Кульминацией вечера стало исполнение знаменитой композиции на стихи Сидура Кузаева «Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут». Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут, зӕрдӕ исут цӕхӕр, адӕммӕ уарзонӕй худут, доны куы зилат, уӕддӕр. Райсин дуне уӕ рцы, фӕлӕ уӕ раттин лӕвар, уадз ӕмӕ митӕн уӕ фӕрцы ма уӕд сӕ цӕсты рухс тар. Начальник управления культуры администрации Цхинвальского района Ростик Гаглоев поблагодарил организаторов мероприятия, работников сельского клуба и библиотеки села Тбет. Джавахут, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, Мелитон. Мӕнӕ Серго раст загъта, ахӕм фембӕлдтӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фылдӕр кӕстӕртимӕ скъолаты бирӕ. В этом году отмечается 95-летие со дня рождения гениального поэта, оставившего незабываемый след в сердцах своего народа. Зраса Кузаева, Арнольд Харебов. Информационный выпуск «Сегодня».